All right, wah gwaan, my people. Welcome once again to Fantasy Premier League, my people. Brought to you by the Republicans. We don come inside studio again to give una all the mede mede, all the things dem wey don shele from inside the Fantasy Premier League as e concern, yes, the Premier League for inside obodo England. My name na Timmy, like you know, the PCFR himself, and I get the one and only, yes, D1 Dayo inside the studio. The building. As we go dey run things for this week. And Dayo, before we enter the proper proper and talking about match week 34 and the rest of them, I dey look my points and I dey look how far I suppose don go. Suppose say I put some players, like players wey I know say normally they dey always give points every now and then, like believing in Salah, believing in, might say, Harry Kane every weekend, and maybe believing in Haaland. If I put at least those two, sacrifice maybe defenders, maybe I for don get more points. You know why I take agree na say You know the reason why I dey talk this is because na say Salah no start well. Na wetin I wan talk. Na this why I talk say I agree with that. And I mean, kudos to Ugo. Yeah. He never stopped believing in Salah. He kept believing in Salah. You no fit blame people. Salah at that time na like 13 million, and he was not giving anybody any point. Instead, he just dey spoil your point. Do you get? But that's the mistake wey we always dey make. Say in terms of say once one player dey get like bad few games, we don cancel the player. Shey you get? I no believe say Mitoma na like one of the most informed wingers. People don dey comot am because say he no perform against Man U and was not even in the league. Yeah. Do you get? So that Salah and Harry Kane, people don too dey focused on the Haaland train. Don't forget say Harry Kane don score 24 goals this season or 23. Salah for him worst season, he don score 16. And they don do over 200. They've given over 200 points. Yeah. 200 points. Na the point be that. 200 points. So maybe just believing and knowing say these guys are regulars. Say if you just say you get them. Say if you just say you get them, you put them for bench. Bench, yeah. Just like say this last one, we say they play for FA Cup. Say people dey sell Haaland, but me I just put am for bench, put Harry Kane for bench, put people wey dey put am, make them play. Do you get what I'm saying? You know, there was a time wey say people start to dey sell Haaland too. Yes, now because say he no perform. Because say he no perform. But that time na me I come out come talk say no, keep Haaland. You get? Yeah. So na the same thing na him do Harry Kane and Salah. And Salah. So I agreed. Over 200 points from both of them. I mean, lesson learned. Lesson learned. Yeah. There's another next season. Another next season we go learn, and the lesson we learn this year we go put am for next year own. Any which way, make we check out game week 34 and double game weeks for most of this team. Okay, make we start with Mitoma. Brighton. Brighton get some games, Wolves and Manchester United. Now, he no perform against Manchester United. Manchester United. No be say, was it that he no perform for that FA Cup? But he no, like, the chances wey they create, you know, they clear, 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 like, and people now don dey fear say maybe Mitoma no go perform. Kudos to Wan-Bissaka. He was a beast of a defender. Yeah. And if you have, look team wey say they get dribblers like that, you get, you go dey double down on them. Him threat don dey visible to everybody for the team. Nobody want to underestimate him again. So it's two on him, two on Mitoma, two on Mitoma. But that one again, na cup, unlike league. And they don, with wetin happen with Man U, they go look for way to bounce back. And every creativity wey dey for that team, Mitoma. You can't just afford, nah, nah. No, you don't get any excuse. And if you look at the fixtures wey they get, Wolves na green for them. Do you get? Man U, on the other hand, like just dey middle. Yeah. And after Man U, you get the rest wey they get. Let's say they get Newcastle red. The rest for the games for the rest of the season, sha. Out of the five wey remain, they still get Man City to play. They still get Arsenal to play. Out of the five wey remain, do you get? They have like three wey you know say Mitoma get green for those three fixtures. And players like that against big team, you know say na that time they go impress pass. Yeah, true, true, true. Normal, normal. Just like Trossard too. Against big teams this season for Brighton. Now Liverpool and Man City, na them he shine against. Okay, but West Ham, I don't know, resurgence of Antonio, Michael. Make we forget am. But Bowen, wetin dey happen to Bowen? Na the whole form of the team na him affect Bowen. No be just Bowen. I mean, they spend 40 million on top Scamacca. E get one time say people dey carry am. Scamacca na scam. You get? Man City definitely. Just leave. I mean, Jack Grealish. You know, I said something about Jack Grealish too now. Yeah, true, true. It's high time people start bringing him in. Yeah. Make people dey look towards am. But then, the problem now na say midfielders don dey choke. The problem now, because you get Jack Grealish, you get Bukayo Saka, you get Mitoma, you get Martinelli, you get Leandro Trossard, you get Rashford. Midfield don dey choke. So now wetin you go just look na the price. and their fixtures before you go fit bring in all of these midfielders that you've mentioned. We have a lot of midfielders. If you look at them now, they are bringing great points. But the question is the price and their fixtures. Because remember, no be say na just for this match week you wan carry them in. Yeah, you go look their You go look them say for the next two, three fixtures, how many points these people go fit give me? So if I look Mitoma, look say next fixtures get green. Look Jack Grealish on the other end. Say Jack Grealish in the last game, if he no score, he go assist. Assist. Shey you get? Say every through ball, shey you get? Every attack, e dey start with am because of him pace. Do you get? So once you analyze all of these things, say, okay, oh, who dem wan follow play in the next three games? Na these people dem wan follow play in the next three games. That's fine. I go like get them for my team. But if you just go dey carry them based off say you feel, Say you feel say they go shine. You feel say they go shine. No, you are still playing. Yeah. So you guys watch the fixtures of games. Fixtures and You guys watch the midfielders and the kind of players and the kind of position too where they play. Exactly. Okay. Still on. No vex. And remember the ones wey dey on set pieces. Yeah. Those dey very, very important. Players, wingers, and midfielders wey dey on set pieces, e dey very important for you to get them for your team. And even talking about set pieces, the midfielders wey dey on set pieces no too much. You know too much, yeah, exactly. But Saka, Martinelli, Yeah, Saka them. Do you get? Those ones you go dey reason them once, once. Once, once. And Jack Grealish dey, but not every time. Yeah. Na sometimes we dey see am dey take set pieces. Most of the time, Kevin De Bruyne. Yeah, exactly. And Kevin De Bruyne too still dey midfield. You still dey, but I mean, nobody is touching KDB. 15 assists this season. Bro. You've got to be kidding me. Bro. I mean, I think he had already achieved 201 assists, second after Fabregas. Yeah, so I mean, that's massive. Man City players, now the standard now, three Arsenal, three Man City. Don't touch it. And talking about the other players, then we'll talk about Salah before. Yeah, And we also talk about in double game week too, for Spurs and for Fulham. Spurs right now dey like, I don't know, I don't know, 5-0 first half. I don't know, I don't know. There's no touching that. But then Salah should come good here. But apart from Salah from Liverpool, who again be the pick wey be say if you feel say okay, maybe more reason. So I mean, looking at the whole Liverpool squad, we can both agree that they don't really have a consistent player, even from the back down. This week now, Arnold go do one, two assists. They don't. Tomorrow na Next week na Gakpo, Gakpo dey bench, Jota. Do you get? But for now, the only player wey I just feel like say, I mean, nobody wan miss am. We don miss out on Salah enough. Yeah. So you have to just have him in there. We have like less than five games to go to the end of the season, yeah. And Salah dey on 16 goals. The question I say, shey this Salah no go fit come reach 20 goals? And looking at the fact say Jurgen Klopp dey pursue top four. Top four. So he go always wan play his main man. Always. Every now and then. Always. So for some reasons, I no fit just call Luis Diaz because they just introduce him back to the team. But for the last game wey he play, Me, I dey even talk say maybe Diogo Jota, because back-to-back games now, he don score two goals. I give it to Diogo Jota, but the question is consistency, because But you know, if you say Klopp has rotated this squad more than he has ever done it in his last 5 years. Dayo, the point wey me I dey even try make na say before now, Jota never score any goal. Yeah. But back-to-back games, 2-2 goals. You know, if you say that one na patch of form wey be say you suppose cash on. I mean, do you want to gamble on him when you have other options? True. You don win me for there. Okay, talking about other players, mo sharply check Fulham. Fulham sef dey some kind good form. One of their players wey I like na Pereira. Pereira, I've always had him in my team. But then midfield, I don talk say midfield choke. I always had him. I've always had him in my team. He just be like that. He always be like that. Say differential. Say okay, if like weekend wey Haaland no play, say blank dey, Fulham dey play, I just put am for bench. Yeah, you enter. E dey give me my steady 8 points sometimes. Still midfield wey choke, Solly March. Yeah, e still choke. Solly March. Another midfielder. Solly March. But wait, those crosses. Why? Another thing wey me I dey even feel say maybe Fantasy Premier League suppose do maybe next season na say some of these players like Salah, make dem convert Salah to striker. To striker. You understand? Son too. All of those players. All those players wey be say they get double figures every season. Every season. Like for the past three seasons, bring them up as forwards. As forwards, yeah. So we can have more options. More options for forwards. Instead of that midfield. That Exactly, because that midfield don too choke. E don too choke. Even winger, midfielder, everybody na midfield. Mitoma now go dey drag with Salah. With Salah. Rashford and people wey be say normally they play as forwards. Na my opinion be that. Jack Grealish Premier League, in case una see this video. Yeah, Jack Grealish, exactly. You understand? Unlike the traditional ones, that all those them KDB, wey dey be actual midfielders. Midfielders. I agree. Okay, talking about transfer options or star players them to still watch out for. Okay, make we check Trent Alexander-Arnold. Suddenly, all of a sudden, Jurgen Klopp don dey play am for midfield, and e be like say e dey work well. Some shiny don dey dey, but people no go still wan rush am because 7.5. Nah, when you have get a lot of options for there too. Trippier still dey, Trippier still dey wey dey do wey dey do the work. I mean, so but talking about Diogo Dalot, we don see am play left back, we don see am play right back, and it's not too bad. So 4.7 million. The question is consistency. 4.7 on top Dalot. But at this point, you reason say he go always play because right now Varane no dey. Wetin be name? Martinez no dey. And they no wan bank on Harry Maguire. So Shaw go dey come in as centre back. Exactly. Why he go dey play for Shaw? And for me, I look am okay. Their match wey dem play against Brighton, he wasn't too bad. But it's not too bad. It doesn't convert to points. But I don see am score goal too this season, at least in first Premier League goal. But the question is, at this point, we be say dem need defenders. But the question is, I'm just saying. Dayo, no, I'm just saying. I'm trying to give you list. For the price. I'm trying to give you list of defenders that you know that wey you fit get. Tyrone Mings did 15 points yesterday, man of the match. Since when? And before then, since when? Since when? And before then, before he scored that goal. And before he scored that goal, yeah. We all have to agree. When last he score? Since Unai Emery don come into that Aston Villa team. Na clean sheet he get. Do you get? So steady 6 point or 7 point on bonus. I dey talk about team wey be say go fit get clean sheet. Player wey go fit get clean sheet and go still get assists or even goals. That one, if you dey look at that one, then it's better you for 7.5, better you go for Arnold. Because this Dalot wey we dey talk, when was the last time he gave everybody assist? When was the last time Dalot dey give you an assist? I no go go for Arnold. Me, I go go for Diogo Dalot. I mean, it's dicey. First, because I dey look the price though. It's dicey. You know, you still have Man City there. You still have Arsenal defenders there. Yeah. Do you get what I'm saying? That their price are not, for some reasons I don't know. I feel like say their price supposed go up, but it's still dey. How about Lewis Dunk? Lewis Dunk, not bad. That's the word for Lewis Dunk. Not bad. Not bad. The thing be say sometimes, and me, I believe personally say the place where you can rotate players more na your defense. Yeah. But forward and attackers, you don't have to rotate them often. But you see those defenders, we don say like say one as they dey like this now, Dunk don put in man of the match performances for like three games. You look say okay, man shift. Let me make a shift for him. Come here. Another player, and the same thing applies for goalkeeping too. Yeah. You are allowed to. But goalkeeping, I feel say goalkeeping na something we say you no suppose to change. Just watch out the team wey be say or goalkeeper wey dey make save. And for me, so far this season, Alisson na him don make most save pass. Save, yeah, but I mean, and let's not forget say apart from even making saves, clean sheet also matters. Sheet. I mean, if we are about to go to that way, yeah, na David De Gea we go pick too. Because now he get like 14, he chop go 14, but now he get 14 clean sheets. But if you look at people like Nick Pope, yeah, Nick Pope too dey. Raya. But Nick Pope, how many saves does he give you in a match? Because saves too na points. Na still point, na still bonus point, yeah. Yeah. But I'm looking at the points at the end of the match wey they give you. Nick Pope, they average like 6 points. He is the goalkeeper with most, what was it called now? FPL points. Points. Yeah. Okay. Moving on, moving on. Still players to watch. We don talk about Mitoma. We don talk about Salah. Every of these players. Yeah, we don talk about even Jack Grealish. Isak should be part of this list. Newcastle Isak. Alexander Their striker, Isak. Yes. You need, I mean, it's such a shame that the injury came at the time it did for him. You know He would have been up there with Ivan Toney. You know what? You know what? Last week, I be like, na me and Ima, right? Me and you. Now we dey talk about this Isak of a guy. And we dey talk say the problem we go get na say we no know who this guy go play, whether Callum Wilson or Isak. Who Eddie Howe go wan play? Because we don see am say, okay, Isak score two goals, he comot am, or he bring in Wilson. Come, he score. You understand? So we really don't know. But the question is, if you look at the minutes wey Isak dey use play, does he get the job done or not? Sometimes he does, sometimes he doesn't. But he does it. But work rate dey. The work rate dey. Yeah, but then we no need work rate now. Goals and assists. Now just players to watch out for. E no bad for you to add him to that list. But watching him out, would you, okay, make I ask you. Watch out for him, watch out for him. Ivan Toney dey, Isak dey, who would you choose? I mean, sorry guys, Ivan Toney. Oh, so there we go. There we have it. But watch out for him though. There we have it. Almost about 10 goals in 14 games. Moving on, still players to watch. We'll talk about Rashford, Marcus Rashford. Come back from injury. Is it time? He has not been that player. But then, now he still be But either you like it or not, when it comes to goal scoring and going forward, Rashford is Manchester United go-to guy. One last before we come out from this place. Kevin De Bruyne, another midfielder. Midfield don choke. Midfield don choke. Kevin De Bruyne don get 15 assists. Just like what I said. What are we saying? Just like what I said. Yeah. If you want pick midfielders at this point of the season, shey you get, well, e remain five games. You can't just pick them for say you feel like. Check their fixtures. But what if you check out Manchester fixtures and you see say they dey do running? It's from now to the rest of the season. Exactly. Everything wey dey for Man City, apart from this Arsenal game, the rest of the season for them is green. Okay, advice now. Advise our managers for 12.1 million pounds. Go for him. Go for him. 15 assists. So if you want drop midfield, let's assume say you get Mitoma, you get Saka, drop March. You get Martinelli, you get who again I fit put for that midfield though? You get Rashford. You get Rashford. Mo assume. And you want bring and you want bring in Kevin De Bruyne. You want bring in Kevin De Bruyne. So you get Rashford, you get Saka, you get Martinelli. Then maybe you get Mitoma. So the question I say, Martinelli get 14 goals, Saka get 12 goals or 13 goals. Yeah. Drop one of them. Drop either one of them. Yes. You know why? For Kevin De Bruyne price, it will come good for you. Because, and for one reason, if you get two Arsenal players for your team, and they get, and you know say Arsenal fixtures from now to the end of the season, you get red wey plenty for there. Yeah. So imagine having two of them and they fire blank. But if you drop one and you bring person wey get green for the rest of the season coming, what do you have to lose? But for that price. But for that price, I mean, it's fair enough. Is it the point or the price? If you know you can make space, if you know you can make space for him, do. But the advice we don give now, na just say drop one of Arsenal players. Some people still get Odegaard, get Gabriel Jesus, some people get Odegaard, get Martinelli, come get Saka on top. Exactly. So just drop one of those Arsenal players. Because at this point in time, come on, they will face Brighton, they will face Newcastle, they will face Chelsea. Yes, so he did that. It's not sea of green, man. Okay, still moving on. Haaland, are we moving on? Starboy. Okay, Captain Pigs. Okay, you don talk say na Haaland, right? All the way. Haaland. Haaland all the way. That ban, e dey hand. Forever. Forever is Haaland. Yeah, my people, na here we go tanda put full stop on top the matter for Fantasy Premier League, brought to you by the Republicans. Remember, if you follow us on top social media, everywhere for social media, TikTok, Twitter, Instagram, Facebook, everywhere, the Republicans or at the Republicans. Just make sure say you dey follow us. And also, on top this our YouTube page, make sure say you make that notification button dey pop. Because once you click am, bang am right about now, any video we will drop, you go always get am and you go get that notification. Remember to still subscribe to our YouTube channel in case na the first time you say you dey come across us, na be this. Till I turn out again next time. Dayo, thank you very much for coming. Thanks, boss. Na bye garri, na bye rice. Football Republic.